Tomalaq Qaya deymiz oña. Anda çıqa edik. Şimdi barsam, şimdi de çıqmağa közüm bata. Anda ne, avle qabırğamızdan çıqa edik. Avle tar da, ayaqlarıñ zorla sığa. Bizim evimiz üyüm mına bu Tomalaq Qayanıñ tübünde. Postoyanno çana tayğan yol yerimiz. Ana u üyün azbarında mektep bar edi, bizim yanımızda. Azbardan çıqa edim, mektepke çapıp kele edim. Bizim evimiz yıqılğan, baqılmağan, öyle altmışıncı, yetmişinci seneleri bar edi, ondan soñ qaç sene yıqılğan biz emiyet bermedik, bizim evimiz yoqtır. Balalarımız, torunlarımız bu iç unutmasınlar öz ana toprağını, öz baba-dedeleri mında yaşap kelgenlerini iç unutmasınlar dep. Pek yahşı anane olıp qaldı bu Qırımda. Episi köylerde toplaşqandayın Vatanımıznıñ, biz de mına toplaştıq bugün. Başımızğa kelmegen şey qalmadı. Aç, çıplaq, yalanayaq. Alla bugünki künümizge de Allağa biñ kereler şükürler olsun. Er yıl kelemiz. Men özüm Albatlı olsam da, hazeykam bir yerli. Torunçıqlarım da tamırı bir yerdendir daa ahırı mına bular toje ögrensinler milletimizniñ urf-adetlerini tekrar.